Поздрав спешално од Петко Костов за неговите браќа, фамилија Костови, најмошните во Овчарово, и за техниот братовчет Барнито од Пловдив, најмошниот, и за техниот покоен брат Коста. Каја гили керава, е бари леско, о Петко Костови ем леске, праленге о Костови, кај силен бут бароило, најконте марелален, бут барейленге, и си каја о Петко. Tradinela o Mercedes e klasa, kaja but jalale, naštite peravena. A kala i si bud bare Andi, Bulgarija, Kostovi kava, pozdrav Kerela o Petko Kostov. Kaja i si les. But baro dumo leskere, pralenca Kostovile, naštite marenlen, ola isi but silnija em. Leskoro Mercedes o Petko kaja, Tradinela o baro Mercedes. Ando harmanli, Jaša Petko Kostov tumen. Naštite peravena, tutke pralenca, za grupa Kostovi je pralenje kaja. but marena, Andi Bulgarija. Jaša Kostovi, Petko prala, tut i si tut but baro ilo, ke pralenca kaja i si nen dumo dumeste, o prala Kostovi tumenge gila bava. Za sedem te bratija, ajde, Petko Kostov sikav, kovaro Mercedes, kaja naštite resten let, but čala but, nakažine salen, ke Mercedesa. Jaša je pralenge, je bare, dumo kenge, Kaja but ti si, zorale nana i šansi streštulende. jaša za familija Kostov.